Espasu iha Hospital Nasionál Guido Valadares nakonu, nune'e pasiente balun sei transfere ba Sentru Saúde Internamentu Formosa. Ho situasaun espasu iha Hospital Nasionál ne'ebé nakonu, obrigadu pasiente balun baixa de'it iha koridór ospitál nian, nune'e Konsellu Diretivu Hospital Nasionál hasoru malu ona ho Diretór Saúde Munisípiu Dili, oinsá atu transfere pasiente dengue no pasiente ho moras kmaan balu ba kontinua baixa iha Sentru Saúde Internamentu Formosa. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hatete, Hospital Nasionál Guido Valadares sei transfere pasiente balun ba Sentru Saúde Internamentu Formosa, tanba daudaun ne'e espasu iha Hospital Nasionál liu ona kapasidade. Hala'o kolaborasaun de servisu entre HNGV ho Servisu Saúde Munisípiu Dili, ho objetivu atu responde ba overload ne'ebé mak oras daudaun overload kuaze espasu hotu-hotu iha Hospital Nasionál. Ami utiliza hotu ona, mas pasiente kontinua bá nafatin. Ho nune'e ami koopera, koordena ho Servisu Saúde Munisípiu Dili, oinsá ita atu buka solusaun ida-ne'e. Espesifikamente ba kazu sira, neste momentu tempu udan, kazu dengue agora aumenta maka'as. Ho nune'e, HNGV utiliza hotu-hotu ona espasu, mas la sufisiente nafatin. Pasiente mai nafatin, mai nafatin. Ho nune'e ami haree katak Servisu Saúde Munisípiu Dili mak sai hanesan alternativa, buka solusaun ba situasaun sira-ne'e. No Munisípiu Dili iha prontu no iha vontade tomak atu ajuda HNGV hodi buka solusaun sira-ne'e. Ne'e duni ba oin karik kazu sira ne'ebé mak Hospital Nasionál identifika katak kazu sira-ne'e leve, ho kondisaun leve, ami bele refere mai iha ne'e hodi halo kontinuasaun tratamentu iha Sentru Saúde Formosa. Nune'e mós Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, informa, Sentru Saúde Internamentu Formosa prontu fó baixa ba pasiente sira tanba iha espasu, maibé Hospital Nasionál presiza apoiu espesialista sira, nune'e bele halo tratamentu ba pasiente sira. Diretór ne'e esplika pasiente sira ne'ebé mak atu kontinua halo tratamentu iha Sentru Saúde Internamentu Formosa, mak pasiente ne'ebé idade ki'ik ho moras dengue, inklui pasiente sira ne'ebé ho moras kmaan. Teknikamente ne'e ita bele haree kestaun ne'e. Bele hanesan ida kmaan-kmaan ne'e, ami bele observa ne'e. Mas ida todan liu, ita bele komunika para oinsá mak toba ne'e mai médiku espesialista sira hospital mai observa ka, ou ita muda ba ne'e. Tanba ne'e ohin sira mai ne'e para ita ko'alia hamutuk, para tama, ko'alia hamutuk para oinsá mak ita bele planu, bele pasiente sira karik ida kmaan-kmaan ne'e ne'ebá, ita mungkin bele muda mai ne'e ka para sira todan, bele bá para ne'ebá. Tanba ne'e ohin mai para ami hamutuk ne'e para ita ko'alia ida-ne'e teknikamente ita bele ko'alia para kooperasaun oinsá la'o di'ak, para ita bele asegura ita-nia komunidade liuliu ita-nia oan sira ne'ebé ke tinan lima mai kraik, para sira labele, se bele dehan labele mate tanba kazu ida, kazu dengue. Enkuantu observasaun GMN nian iha Hospital Nasionál, sala baixa pediatria nakonu, nune'e obrigadu pasiente balun baixa de'it iha koridór ospitál. Ho problema ne'e, Sentru Saúde Internamentu Formosa daudaun ne'e prepara ona sala baixa, nune'e bele simu pasiente sira husi Hospital Nasionál. Dilma Suzeti, GMN.